Malawi Today. Takulandirani pano pa Malawi Today. Lero takutengerani dera la William kumeneku MP wa chipani cha MCP anamuthamangisa kuti asapange msonkhano. Zinalitu zinthu zomvetsa chisoni komanso zinali zinthu zoopsa kwambiri chifukwa mpungwepungwe unali kumeneku sunali wamasewera. Anthu anagenda magalimoto, anthu anaphwanya mipando mmene mukuonera mu clip imene. Kusogoloku ndikuonesani mmene zinthu zinalili, kunali kuthamangisa magalimoto amene anabwera pa msonkhano umenewu. Koma ine langa ndifunso amalawi anzanga kunena kuti kodi zimene zikuchitikazi ndi zabwino? Inuyo mukuona kuti 2025 zinthu zimenezi zikhala bwanji? Chifukwa ngati pano patayamba chonchi kumene tikupita kuti maliza bwino. Tinanena kale pano kunena kuti ife sitimabwera pano kuyimira chipani china chilichonse, sitimatenga mbali, ife timangokuonesani zimene zikuchitika m'makwalalamu. Ndi funso la ife ndilonena kuti kodi chipani chilichonse chitati chizichita zimenezi kuthamangisa anthu m'madera mwawo zingakhale zinthu zabwino nanga zikhala zinthu zotani? Tete ntionere kaye tibweranso. Uno anthu MCP saifuna yayi athawa ndi tumuone mipando ndimene ilili magalimoto kuthamangisidwa lero sizili bwino kuno kwa William ndithu. Akuti asazabwereso kuno kwa William a MCP akuthamangisidwa ndithu magalimoto kuli kukankhidwa ndithu. Ndomwe mukuzonazo ndithu sizili bwino kunyala ndimene yoyo kulibe zabwino kuno, kulibe zabwino zoyimba zikugwa ndithu akukunga myala. Asizi kuziwa kuti no kuli kufunga myala ndithu kuno emusipiri sikufunika kuno. Muonere zimene zikuchitika kuno ndithu. Izimene zithu monga mukuonera kuli kugenda kosakhala masewera ndithu kukhanya magalasi. Galimoto kukhanyidwa. Ndimene mukuona zithu galimoto yaphwanyidwa ndithu. Kuli zinthu zosakhala bwino kuti tikangozi kuno kwa William. Zinthu sizili bwino ndithu muone ndithu. Kuli kugenda myala. Anthu akumenyera MCP kuno myala ndithu imene yona ndinotha amene zikuchitikira kuno. Kuli chipiri kuti kumenyedwa munthu wa MCP, kumenyedwa kugendedwa zimene zikuchitikira kuno. Kuli chinkhondo chosachita bwino. Tionereni nokha MCP anthu alusa. Anthu sakuifuna MCP. Sizikuziwa kuti zitha bwanji kuno MCP. Anthu akuthamangisidwa sizoti kuyenda anthu ndi mitengo. Ndi zomwe zikuchitika kuno ndithu. Zinthu sizili bwino kuno. MP athawa anthu amenyedwa MCP kunoko ndithu. Mmene moto ndi mmene zinalili kumene kwakuti kwa William. Anthu taona akuthamanga ndi miyala, kugenda magalimoto, komanso anthu ananyamula mitengo ndithu kumathamanga ndi mitengo. Akuti kufuna kukangomenya anthu a MCP amene anabwera kuzapangisa msonkhano malo amenewo. Sizinali zinthu zabwino, sitikuziwa kuti zinatha bwanji kwina kuchifukwa magalimoto amene amayendera. Sitikuziwa kuti sanaphe anthu koma kumeneku. Koma ndikhulupirira kuti zonse zinatha bwino chifukwa zinakhala kuti zinachitika modelo munda kuti sobwe zititamva. Inuyo maganizo anu ndi otani? Kodi zinthu zikuyenera kumakhala moteremo? Tiwuzeni zambiri mu comment section. Timve kuti kodi zinthu zikuyenera kumakhala chonchi kapena sizikuchitika zinthu zabwino. Zisankho zilipo sachedwapa.
chaka chamawa panopa tikungowerengera miyezi ndithu. Kodi nthawi ya kampeni zitha bwanji ngati anthu ayamba kuchita zinthu moteremo zikhale motani? Ife mungati makhala tikuyankhula nthawi ndi nthawi kunena kuti sitili pano kutumikira chipande china chilichonse. Izi ndati makhala tikunenesa chifukwa timangobwera pano kukuonesani mmene zinthu zikukhalira m'makwalalamu. Nde tiwuzeni kuti zinthu zimenezi mukuziona bwanji? Ifuna ya atawa nditumone mipando ndinene ili magali moto kama ngisigale sizili kuno kwa William ndito. Akuti asazabwereso kuno kwa William MCP akutama ngisigale ndito magali moto kuli kukankira ndito. Zonazo ndithu sizili kuno kunyala ndimene yoyo kulipeza kuno zoyimba zikugwa ndithu kufunga myala asizi kuziwa kuti no uli kufunga myala ndithu kuno emusipiri sikufunika kuno muwonere zimene zikuchitika kuno ndithu izimene zithu monga mukuoneramu uli kugenda kosakhala masewera ndithu kukhanya magalasi gali moto kukhanyidwa izomwe mukuona zithu gali moto yaphanyidwa ndithu uli zithu yosakhala bwino kuchitika ngozi kuno kwa William zinthu sizili bwino ndithu muone ndithu uli kugenda myala anthu akumenyera MCP kuno myala ndithu imene yona ndinotha amene zikuchitikira kuno kuli chipwirikiti kumenyedwa munthu wa MCP kumenyedwa kupindula zimene zikuchitikira kuno kuli chinkhondo chosachita bwino. Tionereni nokha MCP anthu alusa anthu sakuifuna MCP sizikuziwa kuti zitha bwanji kuno MCP anthu akuthamangisidwa sizoti ikuyenda anthu ndi mitengo ndizomwe zikuchitika kuno ndithu. Zinthu sizili bwino kuno. MP athawa anthu amenyedwa MCP kunoko ndithu.